Dela Youth Club along Karbi jutang kang thuramai arpuka chelaramai mesen pen kapadupon. Lokimon aduan sok phe aklam along ninia pharman Lokimon sangha risoi jang cingrumamai atumpen ningkan isek risoi jang amai pi mesen pen kapachun pon. Diopani vidisi ke parlo angkang Johar Timung arong along special gram sabha amai kepaman. Kardom Karbi prime time long penili junali Timung pi non betang ton pen arju ikha. Dela Youth Club along pai ni phai engkoira phoani ada por phai sir ke papor malom pen Karbi jutang kang thur amai arpuka chelar amai kapadupona birta pherangke pen cut news saham along birta nang pale. Karbi jutang kang thuramaya tumpen kedam tang suri hinira troxi aningkan phai kunia cikloni phai crazy anisi labang so amai senglo hala so ani pen piningkan an mate suri hinira crazy cap aningkan an mei pujoi sing timung laben kongchun bang to ses war terang alang litum bang hini pen si ningkan kre hini so se labang so amai keja cepaduk pen Karbi jutang kang thuramai pangtanglo lasi pining suri hinira crazy cap aningkan pen labang so amai kepajalin jia phan arpu kimi cepek thulo arpu kimi ke cepek pon laki mai phu ke hai tok bi kong chun bang har sing kramsa di hinri bang bida singing leng lapen borjan MSC mate Karbi ang autonomous council chairman long kitimung joy sing timung lapen to ses war terang atum apan bidisar jutang jubat achun bang suren timung lapen kijui ke pathwa hin achun bang Lawrence ingleng atum henlo lapen aparim arpu atuma file register lapen office record hai hu akimi arpu atuma arideng hodai si mesen ingsam jin pen arpu kimi ke cepek amai pachun pon aningkan wanga son thot si piningkan le thota hamren along ingdeng koira troxy zonal Karbi Youth Festival arlilalon pen katalon ponjia phan pai ni phai koira pliani hamren fishery training hol along tirika mamai seng pontang lopusi hamren rong supipe nilituma pherangke hundur kropen birdanang pale hamren cases zonal committee ame pu Mohan Singh terang pen kachepahem pu ponamai along Karbi Autonomous Council Rup Singh Teron Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Hamren Wholesale Cooperative Society me pujoy ingti pendang lok ongdung jutang jubat kaching hon ke theki dingatum chitong dun pinangan jingki chithan padu ponde rapi ingdeng ingkoira troxy zonal Karbi Youth Festival kapachun ponji pantrika mamai seng ponji arputa chepek ponlo arpuka chepek pon laki financial subcommittee along convener Rup Singh Teron chun bang Mongor Singh Timung bang pu Mohan Singh Terang Samen Ronghang Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Lapen Hamren Municipal Board Vice Chairman Het Singh Rongphar Construction Subcommittee along Convener Roman Pator Lapen Chun Bang Joy Singh Ingti Fooding Subcommittee along Convener Bimar Ronghang Lapen Chun Bang Kamar Ronghang Light and Sound Committee along Convener Arsong Ronghang Lapen Chun Bang Mairam Timung Gate and Decoration of Convener Mongor Singh Ronghang Lapen Chun Bang Sar Ik Ronghang Accommodation along Convener Jatson Teron Chun Bang Muniram Teron Water Supply along Convener Hari Bay Lapen Chun Bang Khorsing Kro Medical Committee along Convener Barnabas Teron Lapen Chun Bang Thong Teron Reception of Guest Convener Richardson Hansi Chun Bang Rorsing Kro Public City Convener Khorsing Kro Chun Bang Babu Teron Lapen Bangpu Lakendra Hansi Transportation along Convener Krishna Prasad Sharma Chun Bang Lahore Singh Kro Volunteer along Convener Prasonto Ingti Chun Bang Marvelous Long Harpi Exhibition Convener Dilip Hansi Chun Bang Purnimahan Sepi Market along Convener Basateron Lapen Legal Cell along a Convener Long Sing Tokbi Lapen Chun Bang Cleared Up Rong Hangatum Henlo Lokimon aduan pi sok phe e aklam along ninia pharman pai ni phai engkoira pripen ni phai engkoira pho anian Lokimon sangha risoi jang chingrum amaya tumpen patir piponsi ningkan isek riso ijang amai pilapen karcho amai kapadopona birta kat news along birta nang pale Mai pu bir sing lekte pen kachari pona maya long alhisar puaman pen Karbi Autonomous Council Jagat Singh Ingti phabang jang alhiaman pen Lokimon sangha amai budhon sing terang local MSc Richard Tokbi Court and EC member Dibrugarh University Long Sing Teron lapen akaprek ke theki dingatum chitong dun pen maya long RDP dun thana kimia nali mithang jong jung pen chenglok longri pakar patan kempo julong amu nali kempo lapen ang para bangke ilitum ipi po man silang hek nanji lapen itu melong ri pakar hek nanji lape hala swar pu ke ding dunia tu Kidutsia ni mate ni phai ingkoira po ani ata por phai kep apor malompen karcho amai ke paman pon along kidoan doan long ri angkang pen LLB postgraduate bachelor degree HS lapen HSLC sarlang ki undun
katokawe bang parohini ra bang pikep abang pu bang pia tumapan archupon labang so amaya long man pengkido ke hai pia tumpen chenglok aron isi kroi rapet arat doan chitong dun pen mai mesen pen pachun pon non malom so poraphan birta moington peksana Come live, come and test drive Nissan New Star India. Visit a nearest dealer at Dhanbi Motors. Authorized dealer of Nissan. 80 Road, Kutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micro Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000. Tarano XL Dio special offers up to 2 lakh. Along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tiso 9365 454415 9954 793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক Kanj Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্জ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্জ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব Kanj Water. Dihinamo biputhot birta along wangthulo diopani vidisi ke parlo angkang jonghar timung arong along paipai ni phai engkoira pliani nilip development block lapen bokajan development block atumpen patir piponsi jar saktia vision aputhak special gram sabha amai kapaman pona birta nangle labang so amaya long vidisi chairman sonjit lek thepen kachari pon amaya long mai ki phalam the kladak pen bokajan development block aje I hemson terang pensi than pachini pon mai long kache tong dun arada tumaphan kladak pen ke than pon lake pirthe adang lang ka dure prek jamadet arong supia long nang dobom tanglo lasi lang kacheri nang jia ke nang sotlo nona huda kai ke theng pi theng prang che o nang po block pen ke deng pon mgn rega sai penta
water harvesting farm pond lapen community fishery lahaya sai ta lang ke padovek jia phan lu pen chenglok pinangan alam chethan chimum padu ponsi special gram sabha amai mesen pen pachun pon Surihini ro Crescer Cap Inkoyaning kana bha 68 Senior Inter-District Football Championship Khirut Barwa Memorial Trophy hanjang lang supathuak lamalong paipai ni pha inkoira pho ni mate kapatu kicheng pen ni trok ani an ke pathu mesen pen kapatu pona birta pokajana pherang ke pen birta nang pale 68 Senior Inter-District Football Championship Khirut Barwa Memorial Trophy anigang sampor phai sia porpen Moran DSA pen Karimganj DSA angbongsi pathulo apor kichok ahut an ke nat natta goal ipum natta chipiun edetlo api tie breaker ahut Moran DSA 5 goals lapen Karimganj DSA 4 goals Moran DSA atum goal isipen high ponlo adun thuke pathu pon thulake anigang sampor phai ke thom apor pen Morigaon DSA pen Lakhipur DSA atum angbongsi pathu ponlo Morigaon DSA atum 3 goals lapen Lakhipur DSA atum goal isi ansi chipi unchoda jok Morigaon DSA atum goal hini pen ke pathu chipahailo Karbi prime time mangkela pon sigang ton pe iklo tumi thakme kurwang thu